Kegiatan pesantren Ramadan nang dilaksanakan oleh pengurus Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin ini sudah sejak 80 tahun lalu. Dilaksanakannya kegiatan ini bertujuan untuk menjadikan generasi muda nang lebih baik ke depannya, nang memiliki pedoman hidup wan fasih dalam membaca Al-Quran. Kegiatan pesantren Ramadan nang dilaksanakan oleh pengurus Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin ini sudah ada sejak 80 tahun lalu. Hingga wayahini sudah ke-38 kalinya dilaksanakan saban menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Demikian dipadahakan Ketua Umum Angkatan Muda Sabilal Muhtadin Banjarmasin Muhammad Rahmatullah dalam sambutannya wayah pembukaan pesantren Ramadan 1440 Hijriah di ruang Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin, baisukan Rabu 8 Mei 2019. Menurut Muhammad Rahmatullah, dilaksanakannya kegiatan ini bertujuan ingin menjadikan generasi muda nang lebih baik ke depannya, nang memiliki pedoman hidup wan fasih dalam membaca Al-Quran. Di pesantren Ramadan ini, peserta diminta untuk bisa menghafal Al-Quran minimal sajuz, sehingga ke depannya bisa lebih rajin lagi mengaji walaupun pesantren Ramadan sudah berakhir. Muhammad Rahmatullah berharap pesantren Ramadan ini akan terus menjadi kegiatan bubuhan pengurus Angkatan Muda Sabilal Muhtadin, wan jumlah pesertanya pun akan semakin bertambah dari tahun ke tahun. Pada kali ini sudah angkatan yang ke-38, yang mana setiap tahunnya pesantren Ramadan Angkatan Muda Sabilal Muhtadin dengan bermacam-macam tema. Dan pada tahun ini yang kita angkat tema yaitu adalah jadikanlah Al-Quran sebagai pedoman, bukan penyangga. Mengapa? Karena bulan Ramadan adalah syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Seyogianya kita sebagai umat Islam membuka Al-Quran, membaca Al-Quran, kalau bisa menghafal Al-Quran. Sementara itu, Rizky Nugraha, salah seorang peserta dari Madrasah Sanawiyah Al-Kalam Banjarmasin, wayah ditakoni Prima TV, mengaku senang bisa kembali mengikuti kegiatan pesantren Ramadan di bulan suci ini. Bahkan tahun ini merupakan untuk kedua kalinya mengikuti pesantren Ramadan. Menurut Rizky Nugraha, banyak pelajaran positif nang didapat di pesantren Ramadan ini, yaitu bisa belajar mengaji bersama wan bisa saling mengenal sesama peserta. Ini apa mungkin tujuannya umpat pesantren Ramadan ini? Buat ngisi bulan-bulan puasa aja daripada kosong di rumah. Kada ada gawian. Ini sudah yang keberapa atau hanyar tahun ini? Kedua. Oh, tahun kedua. Apa yang diambil dari ini, pelajaran apa mungkin yang selama ini didapat? Banyak. Salah satunya apa? Ya, bisa banyak dapat kawan di sini. Gitulah. Menurut pian bagus lah adanya pesantren? Bagus. Iyalah. Iya. Apa aja biasanya yang dipelajarinya? Biasanya ya kayak per kelompok gitu. Kan masing-masing disesuai kakak-kakak pimpinannya. Apalagi selain itu, kayak apa, sholat bersama atau baca Quran gitu? Sampai asar.